Кӑҫалтан ялта пурӑнас текенсем 1%-ран та пӗчӗкрех ипотека илме пултараҫҫӗ. Ҫак пулӑшупа республикӑри 203 ҫемье усӑ курнӑ та ӗнтӗ. Ял ипотекин ставки 3%, анчах нумай ачаллӑ ҫемьесене, агропромышленность тытӑмӗнче ӗҫлекенсене республика бюджетӗнчен тата субсиди параҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ҫак хыпар пулӑшу илме пултаракан кашни ҫын патне ҫитменнине пӗлтерчӗ. Хальлӗхе тӑхӑр ҫынран ҫеҫ хушма субсиди илме хутсем ҫитнӗ. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра ялсенче тӗлпулусем ирттерессине пӗлтерчӗ. Ҫӑмӑллӑхлӑ ипотекӑна малалла та тӑсма йышӑннӑ. Республикӑри тепӗр 390 ҫемье 800 миллион тенкӗ яхӑн.